sebelum sholat sih ada. Sekarang nggak ada. Kemana ya? Salim, Tamin. Oh, masalah kotak amal. Kalau masih ada Samin and Salim, tenang Pak Ustadz, dijamin aman. Ada sama lo. Iya. Cakep dah. Bener Pak Ustadz apa yang dibilang lelue. Dengan cacing kalung angguran. Dodit lu. Iya Pak Ustadz, apalagi bentar lagi nih mau dibuka. Ayo jadi penasaran, kira-kira ini kotak amal isinya berapa ya? Bukan kotaknya, kuncinya kunci. Wow. Jadi tuh kunci hilang Pak Ustadz. Ya hilang, orang nggak ada nih. Kantong kanan, kiri, depan, belakang nggak ada tuh kunci. Tenang Pak Ustadz, mudah-mudahan ini solusi yang terbagus gitu. Solusi malah bejat. Lu nyeksa gua lu. Ustadz, gimana kalau misalnya Anto yang bantuin? Boleh juga sih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, waduh Tong, hebat banget Tong. Topi lu pakai bersinar begitu. My Leher. Sungguh. Lalu. Iya beda Mas Amin. Yang bersinar cuma di depannya tuh, lihat tuh. Biji gua kan. Apa lagi nih Sintong? Nah, iya bener, itu kuncinya kayak gitu tuh. Iya itu kuncinya. Kunci. Aduh, alhamdulillah. Makasih ya, Tang ya. Iya bener Pak Ustadz, itu kuncinya. Kagak salah lagi. Siapa dulu dong babenya? Hari ini kan emak janji sama Mpok Nuri. Dia soalnya mesen terigu 2 kilo sama emak. Tapi duitnya udah kepake. Gimana ya? Pakai duit tabungan Tong aja, Mak. Ah, kagak usah, kagak usah. Nanti emak tinggal bilang aja sama Mpok Nuri kalau emak belum sempat ke pasar, ya? Gimana, Mak, kalau misalnya pakai topi aja Tong aja, Mak? Gimana maksudnya? Bisa, Mak. Lihat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Entang minta terigu 2 kilo. Wah, waduh. Alhamdulillah. Nih, terigunya, Mak. Iya, iya, iya. Wow. Bos, kayaknya Entong udah punya benda ajaib baru lagi tuh. Haya, ciki-ciki Entong. Haya. Ciki-ciki Entong, ciki-ciki Entong. Ah, demak. Ah, cuma begitu doang. Gue maling di kampung kita. Ya udah, setuju. Ya udah, sabar. Jamil, kalau gitu entang pamit dulu ya. Ye. Assalamualaikum. Ngomong-ngomong, umpannya mana, Ti? Nah, ya kagak ada umpannya mana bisa ya? Awas topi gue copot. Umpannya gede-gede. Pasti kita bakalan menang lawan Sintong. Tuh lihat tuh gemuk-gemuk, cacingnya big. Halah, sesuai sama lo, Met, gemuk. Apa namanya tuh? Bahenol gitu ya, apalah itu. Sama kayak cacingnya. Oh iya, sih belum tahu. Waalaikumsalam. Udah pada datang. Ya udahlah, gue dilawan. Tom, ngomong-ngomong lu kan kagak bawa pancingan. Pasti lu bawa jaring nih. Ngomong-ngomong, yang kagak bawa pancingan, yang cuma bawa jaring buat mancing, didiskualifikasi. Diskualifikasi makanya sekolah dulu, Be. Waduh. Tapi Sintong hebat juga ya. Kayaknya awas, awas. Oke deh. Enak banget deh. Nih, udah pancingan kan? Udah ada pancingan kan? Sekarang kita mulai. Oke, yap. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Sekarang kita gelar yuk. Bisa harus digelar sama pancingan gitu keluar. Pancingan tunggu di sini. Kuat kan kalau kayak gini? Waduh, waduh, dapat apaan ya, Din? Ah, udah. Pasti dapetnya gede. Pancingnya aja mantap. Dan juga umpannya itu gede-gede, sehat-sehat. Bantuin gue, Met. Kalau ngomong-ngomong sehat mah mendingan lo yang nyangkutin di pancing gue nih. Lo kan sehat, banyak gak? Nih lo lihat itu, emangnya lo apa? Kurus-kurus. Ayo, Met. Elah. Tanya beginian doang, udah betih. Semakin beratnya, isinya panci. Emang enak. Nanti baskom. Panci lagi dapet buang aja. Mas, mas. Haus banget nih. Haus. Lu minum air ini aja. Botolnya mana ya? Tadi yang tadi gue bawa? Habis, Met. Kan tadi lu udah ngabisin semua.